Nanglitum labangso arong, labangso arong amen nangli pachini ponji ma? Pachini, laso arong ke Mukindo Rongpi arong. Nanglitum konat ahom si puri lake Mukindo ke? Amreng. Amreng, Amreng dei, Amreng constituency a MAC amen nangli chini ma? Rina Terangpi la. La election kelik aphrang aphrang homoi vangvang ma? Kevang lilo ladak akeng tak pen ta nangchibi bela. Election la vangve aphrang aphrang laso jokje aphrang vangve. Vangve aphrang ta vangve. Non haidet aphi alang rat aphan chechak ateng petang te haidet aphi ke rong arat atum aphan lang ponji pu kedam kevang atovar pen chenglok prekjam chingthur asai mo, kerap pi ponji pu aphuthak pen nangtum kopi pilo kerap kelong pon ke? Thangta ave, thangta vang ta vangve, ma majok ta, ta ke vang ta vangve. Non kedobom asorkar, BJP sorkar atum barpi barso ahemso kipipon sorkar pen kerap lahai aphu asai amen long long pon long pe. Long ponpe sa. Nangpi pina. Dak nangtum non dak nangtum arong kedo, don ko-an do sap nangtum? Apu asam tong nangtum kedo hai. Angton hai. Tel hai. Don 100 do ra. Don 100 do dei. Te don 101 arat atum, nangtum hithi kulat chenglok nangtum konatlo kachinam kachorek ke nangtum? Itum ke la Jengkha pen Kheroni le. Jengkha pen Kheroni dei. Laso ajak nangli ko-an dei, keding dung ne pachini pon ma? Ne ta ko-an kilometer ne chinine detlo, nangtum arong pen holo Jengkha ahithi an dunji pu tangte nangtum ghonta ko-an nangpamate?